masih seputar dengan sound horeg lur. Nah di sini ada sound horegnya dari Jawa Timur, yaitu dari Blitar, Reo Audio. Tampil dengan gagahnya menggunakan transducer Cobre 18 in Betapo triple magnet, dan juga ada rudal yang super kencangnya itu, dan yang di sampingnya juga ada line array dari Betavo. Seperti ini penampakan box Cobre. Ini masih prepare buat acara reokan. Nah itu masih ada dua. Untuk operatornya di sebelah sana. Bolone masih. Untuk nanti malam live DJ Tanti. Dan juga di sana ada sound dari Jawa Tengah, yaitu Aeromax Production. Nanti coba kita dekati ke sana. Nah ini penampakan dari dekat. Dan di bawah juga ada 1, 2, 3, 4, 5 lampu untuk nanti malam. Tampilan dari belakang loh. Untuk gensetnya ada di dalam, truk atau di belakang sound. Penampakan line array Betavo dari belakang, dan di tengah itu yang rudal. Coba kita lihat yang di sebelah utara loh. Nah ini penampakan dari belakang panggung loh. Aeromax, ini truknya. Banyak sekali stiker ini. Ini untuk Aeromax. Instalasi powernya ini. Penampakan dari Aeromax. Nah itu reoknya sudah dinaikkan. Mau live reokan dulu ini. Cuaca agak lumayan mendung ini loh. Ada line array dari FDW dan juga rudal. Nah ini mulai hujan turun ini, alur hujan turun. Untuk penontonnya banyak yang pindah ke belakang panggung
berteduh di sana. Coba kita